El sonido es un 50% de tu imagen. Sin un buen sonido tu imagen no se va a percibir de la manera correcta. Por ejemplo, puedes ver una buena película pero sin sonido va a ser medio raro. Lo importante no es la marca, sino que estés en buenas condiciones y que puedas tener un buen ambiente para poder capturar las mejores condiciones sonoras. Por ejemplo, en este tipo de casos necesitas tener el sonido lo más cerca posible de la fuente sonora, es decir, el micrófono. O por ejemplo, este tipo de transiciones no hubiera funcionado sin la ayuda del sonido. Por ejemplo, en este tipo de ambientes, acá hay mucha reverberación, o sea, mucho eco. Entonces, para solucionarlo, deberá estar cerca de muebles o objetos muy porosos que absorban el sonido. En fin, podemos hablar de modelos, marcas, lo que sea. Para mí igual lo más importante es que sepas cómo usarlo correctamente el micrófono, para que el sonido salga lo mejor posible. En fin, podemos hablar de cualquier tipo de micrófono. Por lo general están los shotgun mic, que es como el que tengo encima de la cámara, que es un micrófono estilo de cañón, como lo dicen en España, que se suele poner acá encima para que puedas hablar más claramente en los rodajes de cine. Existen los que son para podcast también, que son más de cerca, los corbateros para entrevistas y cualquier otro estilo. En resumen, no es lo mismo escuchar así que así. Fíjate la diferencia de calidad y profundidad entre el micrófono de la cámara interno y uno dedicado. ¿Conocías alguno de estos micrófonos? O decime cuál usás. Decime en los comentarios. Chau, chau.